Lama-lama Dahlan berdoa kepada Allah. Kemudian Dahlan membacalah beberapa putung ayat Al-Quran sambil memejamkan mata dengan penuh khusyuk. Dahlan memohon kepada Allah supaya ditunjukkanlah apakah punca, apakah sebab anaknya menangis tak berhenti-berhenti ni. Dia kata, ya Allah, tunjukkanlah ya Allah apakah sebab anak saya tak berhenti-berhenti menangis ni. Maka sambil pejamkan mata, Dahlan bacalah beberapa potong ayat Al-Quran. Selepas selesai, Dahlan pun membuka matanya pelan-pelan. Bila Dahlan buka matanya pelan-pelan, Dahlan melihat atap rumah. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua para penonton yang sudi untuk like, subscribe, komen-komen yang membina, komen yang dapat memberi semangat untuk saya terus bercerita tentang kisah seram, kemudian share cerita ini kepada rakan-rakan, sahabat-sahabat dan sebagainya. Yang kedua, seperti biasa juga saya mendoakan anda supaya anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Kali ini kita akan menceritakan satu kisah, satu kisah yang telah dikirim kepada saya juga oleh rakan subscriber kita yang selalu hadir menonton kisah seram ini. Dan seperti yang saya katakan dahulu, semua kisah-kisah seram yang anda kirimkan kepada saya melalui email, saya akan bacakan, saya akan kongsikan. Menarikkah tidak menarikkah, itu lain cerita. Saya tidak akan menghampakan anda. Cerita anda tetap saya kongsikan, insya-Allah. Kali ini kisah ini dihantar kepada saya oleh rakan subscriber kita yang bernama Dahlan. Terima kasih Dahlan. Sekali Dahlan ada menonton kisah seram kali ini, saya ucapkan terima kasih. Sebelum kita memulakan cerita, alangkah baiknya kita membaca doa terlebih dahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Kisah ini katanya berlaku sudah lama, iaitu sekitar tahun 2001 yang lalu. Iaitu ketika itu Dahlan ini baru saja mendapat anak yang pertama. Setelah menikah lebih kurang 2 tahun lebih, alangkah gembiranya Dahlan ketika itu kerana dia telah dikurniakan seorang anak laki-laki, anak sulung yang pertama. Ya, seperti biasa kata Dahlan, sebagai seorang ayah yang baru mendapat seorang anak, maka berita gembira ini disampaikannya kepada semua rakan-rakannya, semua sahabat andainya, dan yang paling penting yang tidak dapat dia tinggalkan untuk menyampaikan berita gembira ini katanya adalah kedua orang tuanya, ibu dan ayahnya di kampung. Maka dia sampaikanlah berita gembira yang mana lebih kurang 2 tahun lebih dia berumah tangga dan telah dikurniakan seorang cahaya mata yang sangat comel.
Dan di antara salah seorang keluarganya, kata Dahlan, yang dia ceritakan tentang berita gembira ini adalah kakaknya. Kakaknya ini adalah seorang yang berpengalaman lah dalam soal-soal rawatan, gangguan dan sebagainya. Tetapi kakaknya ini tinggal jauh, ya, di Semenanjung, sedangkan dia di Sabah. Ya, jadi kakaknya berpesan kepada Dahlan. Dahlan, kata kakaknya, alhamdulillah, tahniahlah kakak ucapkan, kamu telah mendapat cahaya mata yang baru. Ya, anak yang pertama, jagalah elok-elok, tapi ingat, ada beberapa pesanan yang kakak nak sampaikan. Yang pertama, kata kakak Dahlan, jangan suka tidur selepas asar dan jangan suka tidur selepas subuh. Dan selalulah dekat dengan anak, jangan biarkan isteri keseorangan. Lagipun kamu tu, kata kakaknya, kakak Dahlan, kamu tu tinggal di kampung, kawasan pedalaman pula tu, hati-hati, jaga anak, ya. Kalau boleh, kalau nak tidur tu, tidurlah selepas jam 12 malam. Jadi Dahlan ni pun heran, kenapa kakaknya beri pesan macam tu? Kalau dilarang tidur selepas asar, selepas subuh, itu ialah, itu pun sudah menjadi lumrah kebiasaan Dahlan, tak pernah tidur selepas asar dan selepas subuh. Tapi entah kenapa hari itu, kerana terlalu sibuk mengatur urusan anak yang baru lahir, membantu istrinya membersihkan rumah, menyediakan makanan, melayan tetamu yang hadir, yang datang mengucapkan tahniah. Banyaklah tetamu-tetamu daripada sekitar jiran-jiran di kampung itu yang datang berjumpa dengan dia dan istrinya mengucapkan tahniah. Hingga kan Dahlan terlalu letih malam tu. Pukul 10 malam dah tertidur. Pukul 10 malam dah tertidur kerana sangat keletihan. Tapi tak lama kemudian, kira-kira pukul 11.30, Dahlan terjaga. Bila Dahlan terjaga, Dahlan mendengar tangisan daripada anaknya yang sangat kuat. Rupa-rupanya Dahlan tak perasan yang dia dah terlelap tadi itu, anaknya menangis. Maka Dahlan pun terus bertanya dengan istrinya, yang sudah lama ke anak kita menangis? Sudah lama bang, sejak abang tertidur tu anak kita menangis bang, tak henti-henti. Tak henti-henti bang. Ya, bermacam-macam lah saya buat ni bang, mendodoikannya, memberi susu dan sebagainya, tukar lampinnya, tapi masih menangis lah ya bang. Dah sapu ke perutnya, mungkin masuk angin. Dah sapu bang dengan minyak angin ni, tak berhenti-henti bang. Barulah Dahlan teringat kata kakaknya, berjaga-jaga dan jangan tidur sebelum ke 12 malam. Di Dahlan ni pun dia tengok anaknya menangis kuat sangat. Dia renung betul-betul keadaan anaknya tu. Ini bukan tangisan biasa ni. Ini bukan tangisan biasa, ini seperti kena gangguan lah. Ini tak boleh ni. Ya. Dahlan pun ambil telefon, call kakaknya. Tapi panggilan Dahlan tak disambut. 3 kali Dahlan call kakaknya, tak diangkat. Mungkin kakaknya dalam keadaan tidur ke ataupun apakah, kata Dahlan. Dahlan sangka baiklah, tak apalah. Dahlan pun keluar rumah sambil menghidupkan sebatang rokok. Dia merokok, dia cadang nak keliling-keliling rumah. Dia pusing keliling rumah tu, tak ada apa-apa juga yang mengganggu lah di seperkitaran sekeliling rumah tu. Pusing, tak ada apa-apa. Las-las Dahlan duduk, ya, di satu tempat dekat anjung rumah tu, duduk. Dahlan terasa macam ada sesuatu lah. Dahlan keluar balik ke rumah, Dahlan keluar balik kawasan lapang. Dahlan keliling rumah, tengok kawasan atap rumah, tak ada apa-apa. Tapi anaknya sampai sekarang tak berhenti menangis. Suara tangisan anaknya itu sampai kedengaran keluar. Maka Dahlan duduk di satu tempat yang lapang di luar kawasan rumah, sambil tengok kawasan atap rumah. Tak ada apa-apa juga ni. Lama-lama Dahlan berdoa kepada Allah. Kemudian Dahlan membacalah beberapa putung ayat Al-Quran.
sambil memejamkan mata dengan penuh khusyuk, Dahlan memohon kepada Allah supaya ditunjukkanlah apakah punca, apakah sebab anaknya menangis tak berhenti-berhenti ni. Dia kata, ya Allah, tunjukkanlah ya Allah apakah sebab anak saya tak berhenti-berhenti menangis ni. Maka sambil pejamkan mata, Dahlan bacalah beberapa potong ayat Al-Quran. Selepas selesai, Dahlan pun membuka matanya pelan-pelan. Bila Dahlan buka matanya pelan-pelan, Dahlan melihat atap rumah. Masya Allah, ini rupanya mengganggu anaknya. Meremang bulu rumah Dahlan, jadi seram sejuk badannya. Tetapi sebagai seorang ayah, dia tetap mempertahankan, dia tetap melindungi anaknya. Entah macam mana datang keberanian dalam diri Dahlan. Rupa-rupanya yang bertinggi di atas atap rumah itu adalah dua makhluk halus. Yang pertama seperti beruk badannya, berbulu hitam lebat, matanya merah, tengah berdiri. Yang satu pula seperti Pontianak, rambutnya panjang mengurai menutupi wajahnya, berbaju putih panjang sampai ke kaki, tengah berdiri. Dua makhluk halus ni tak perasan akan kehadiran Dahlan di situ. Dahlan entah kenapa seperti ada sesuatu yang menjadikan dia berani. Lantas Dahlan kata, "Hei!" Tiba-tiba bila Dahlan serga saja makhluk itu pun menoleh pada Dahlan. "Hai makhluk, kenapa kamu ganggu anak dan isteri saya? Saya tak ganggu kalian. Saya bagi amaran pada kalian, kalau kalian tidak mau lari daripada sini, saya akan bunuh kalian. Nyah kalian dari sini." Tiba-tiba Dahlan menjadi berani. Entah kenapa dia kata seperti ada dorongan, dia menjadi berani. Bila makhluk halus itu mendengar suara Dahlan, maka makhluk yang berbulu hitam lebat itu pun menghilang. Tetapi lain dengan Pontianak. Pontianak dia tak terus menghilang, tetapi dia terbang ke atas sambil ketawa mengilai yang menyeramkan, kemudian hilang. Dan serentak dengan itu juga hilangnya dua makhluk halus itu, maka dengan serta-merta anaknya sudah tidak menangis. Cepat-cepat Dahlan masuk ke dalam rumah dan masuk ke biliknya. Dia tengok isteri dan anaknya tengah tidur, dah tak menangis lagi. Alhamdulillah, kata Dahlan. Tapi Dahlan pun heran, apa yang menyebabkan dia jadi berani. Dia tak adalah amalan ilmu-ilmu apapun, tenaga dalam ke apakah, tetapi doa tadi yang dia baca tu, yang pernah diajar oleh gurunya kepadanya, dan beberapa potong ayat suci Al-Quran, itu saja yang diamalkannya tadi. Itu saja yang diamalkan tadi. Mungkin itulah, dengan izin Allah, Allah beri dia kekuatan. Alhamdulillah, kata Dahlan, daripada hari itu sampailah sekarang ini, dia dan isterinya tak ada gangguan lagi daripada makhluk halus. Ya, Alhamdulillah, kata Dahlan. Ini cerita yang pertama. Cerita yang kedua ini dikirim oleh rakan subscriber kita juga bernama Rusdi yang tinggal di daerah Al-Haddad tu. Katanya cerita ini baru saja berlaku. Baru tu tak baru jugalah, tapi tahun 2022. Artinya tahun lepas. Ya. Cerita ini katanya dia ini adalah seorang pelajar. Seorang pelajar yang mana setiap malam dia akan mutalaah. Dia akan ulang kaji pelajaran-pelajaran daripada sekolahnya. Begitulah rutin hidupnya. Sejak dia jadi seorang pelajar, setiap malam mesti dia mutalaah, ya, ulang kaji pelajaran-pelajaran sekolahnya sampai ke tengah malam. Kadang-kadang sampai pukul 1 malam barulah dia tidur. Entah malam tu katanya, setelah dia selesai untuk ulang kaji pelajaran sekolahnya, dia terhidu seperti ada satu bau, seperti bau kemanyan lah.
Dia terhidu seperti bau asap kemanyan, entah dari mana katanya. Bila dia tengok dalam rumah, tak ada pun orang bakar kemanyan. Bila dia keluar dari rumah, tengok pun tak ada. Lagipun rumahnya dengan rumah jiran-jiran ni agak berjauhan juga. Mustahil kalau adalah jiran sebelah yang membakar kemanyan ataupun ada majlis kenduri tahlil ke, mestilah kedengaran suara imam dan seorang ramai membaca tahlil itu. Tetapi tak ada. Lagipun dah pukul 12 malam. Takkanlah pukul 12 malam ada pula orang buat kenduri tahlil jiran sebelah rumah. Asap kemanyan dari mana ni, kata Rusdi. Tapi Rusdi tak mengindahkan sangatlah. Barangkali hidungnya ke apakah, dia sangka baiklah. Tapi malam tu dah pukul 12 malam dia sangat mengantuk. Tak larat. Dia nak bangun, nak berjaga. Maka dia pun masuk bilik dan tidur. Dalam tidur itu dia telah bermimpi. Dalam tidur itu dia bermimpi. Rusdi melihat banyak orang. Tetapi orang-orang itu semuanya berpakai baju hitam, jubah hitam. Dan semua keadaan tunduk. Tundukkan kepala begini. Berjalan, berkumpulan dalam keadaan kepala yang tunduk dan berjubah hitam. Tak ada seorang pun yang berjubah berwarna lain. Semua hitam. Jadi Rusdi pun heran juga. Ini siapa? Ya, kedengaran suara. Tapi suara itu seperti suara lebah. Ya, sekumpulan lebah. Begitu. Tak jelas sangat apa yang diperkatakan, apakah butir-butir bahasa yang keluar daripada orang ramai yang berjubah hitam berjalan sambil tunduk itu. Tiba-tiba Rusdi dipanggil orang dari belakang. Maka Rusdi pun berpalinglah ke belakang. Bila Rusdi berpaling, kata Rusdi, ayah. Ayah. Ayah Rusdi ada dalam mimpi itu. Sedangkan ayah Rusdi yang sebenarnya sudah lama meninggal dunia. Rusdi pun seakan-akan terkejut. Tetapi yang peliknya, ayah Rusdi, pakaiannya, jubahnya tak sama dengan jubah orang yang ramai itu. Jubah ayah Rusdi berwarna putih. Ayah Rusdi tak sama bajunya, jubahnya dengan orang ramai yang ada tu. Ayah Rusdi berjubah berwarna putih. Ayah, kata Rusdi. Ayahnya tak bercakap sepatah pun. Tetapi dalam keadaan memberi isyarat, mengatakan, seolah-olah mengatakan, mari. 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 Begitulah. Dalam hati Rusdi, ayah ni panggil aku ni. Ayah. Dalam keadaan tertunduk-tunduk ayahnya sambil mengatakan, tangannya memberi isyarat, mari. Mari. Jadi Rusdi ni pun seperti terpukau, ya, berjalan ke arah ayahnya. Perlahan-lahan berjalan ke arah, ikut arah ayahnya dan menjauhi kumpulan orang yang berbaju hitam itu yang tunduk berjalan ke arah tempat lain. Jadi tiba-tiba saja bila Rusdi mengikuti ayahnya, tiba-tiba pula muncul neneknya. Entah dari mana neneknya muncul. Katanya, Rusdi, jangan ikut. Jangan ikut. Rusdi, jangan ikut. Maka Rusdi pun berpaling. Nenek. Ayah. Kata ayahnya, mari. Kata neneknya, jangan ikut. Dalam keadaan berbolak-balik, bertarik-tarik itu, kata ayahnya, mari nak. Mari nak. Tadi ayahnya langsung tak bercakap, tetapi sekali ini bercakap dengan isyarat tangan, mari nak. Kata nenek Rusdi pula, jangan ikutin. Jangan ikut Rusdi. Jangan ikut. Balik, jangan ikut. Dalam keadaan itu tiba-tiba Rusdi terjaga daripada mimpinya. Bangun-bangun pukul 2 pagi. Berpeluh dahi Rusdi. Tengok tingkap masih terbuka, tak tertutup. Dan angin kuat dari luar seolah-olah seperti hendak hujan lebat. Maka cepat-cepat Rusdi tutup tingkap rapat-rapat. Kemudian mengucapkan istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian Rusdi pergi ke dapur, meminum air sejuk dan tidur semula. Kemudian datanglah neneknya kejutkan.
kerana telah masuk waktu subuh. Bila Rusdi terjaga tengok, ya benar, suara azan subuh mendayu-dayu berkumandang dari arah masjid yang tak berjauhan daripada rumah Rusdi. Kata nenek Rusdi, bangun cu, solat subuh. Nek, ya cu, bangun cu. Kenapa cu? Tak ada apa nek. Bangun cu, sembahyang subuh. Kemudian neneknya pun meninggalkan Rusdi, dan Rusdi cepat-cepat ambil wuduk dan solat subuh. Ya, paginya tu ketika sarapan, Rusdi bercerita kepada neneknya, "Nek, semalam aku bermimpi lah nek. Tapi mimpiku ni agak pelik dan mengerikan lah nek." "Ya ke?" kata nenek Rusdi. "Aku nampak ayah lah dalam mimpi itu." "Benar ni, aku nampak sungguh ayah dalam mimpi itu." Belum habis Rusdi menceritakan mimpi itu semuanya, tiba-tiba nenek Rusdi kata, "Alhamdulillah cu, kamu tak ikut ayah kamu. Alhamdulillah, jangan ikut ayah kamu." Terkejut Rusdi. Dalam hatinya, macam mana neneknya tahu tentang mimpi ini? Tiba-tiba nenek kata, "Rusdi, mimpi itu mainan syaitan. Ada mimpi yang benar, ada mimpi yang tak benar, mainan syaitan. Namun mimpi kamu kali ini adalah benar. Kerana ketika kamu bermimpi malam itu, nenek pun ada. Dan nenek pun melihat kamu dalam mimpi itu. Dan neneklah yang menghalang kamu supaya jangan ikut ayah kamu. Sesungguhnya yang kamu kata ayah kamu itu sebenarnya bukan ayah kamu, tetapi itu adalah syaitan, hantu raya yang pernah dibela oleh arwah ayah kamu dahulu. Dan dia mencari pengganti ayah kamu, dan kamulah sasarannya. Sebab itu, ada tak kamu tercium bau apa-apa semalam sebelum kamu tidur?" "Ya nenek, ada nek. Ada nek." Itulah tandanya bahawa makhluk itu sedang mencari penggantinya. Jadi nenek harap kamu banyak-banyaklah membaca Al-Quran, ya, membaca doa pendinding supaya kamu terhindar daripada gangguan makhluk itu, kerana makhluk itu mencari tuan baru. Kerana dulu ayah kamu yang belanya, tetapi nenek telah menghalaunya keluar daripada keluarga kita. Tapi entah kenapa malam itu dia datang lagi. Bukan saja kamu yang terhidu bau kemenyan, bau asap kemenyan tucu, nenek pun terhidu. Nenek pun terhidu. Ya. Maka nenek nasihatkan kamu kuatkan iman, banyak beramal, banyak baca Quran, banyak berzikir dan sebagainya supaya terhindar daripada makhluk itu. Ini pesan arwah ibumu sebelum ibumu meninggal dunia dahulu, pesannya, kerana ibumu yang lebih tahu tentang cerita ayah kamu ini. Panjang lebar nenek Rusdi menceritakan hal tersebut. Astagfirullah, kata Rusdi, astagfirullah. Para penonton sekalian, itulah dua kisah yang telah dikirimkan kepada saya oleh rakan subscriber kita. Ya, anggaplah cerita ini sebagai hiburan. Ya, jangan mudah percaya sangat, kerana tak semestinya yang diceritakan ini benar, ya, dan tak semestinya juga dia salah. Ya, apapun, saya mengharapkan anda terhibur dengan apa yang disampaikan. Sekian, jangan lupa subscribe, like dan share. Ya, dan sekiranya anda, para penonton sekalian, ada apa-apa nak ceritakan tentang pengalaman seram, maka hantarlah cerita seram anda ke email saya seperti yang tertera di atas. Hantar, saya akan baca dan saya akan kongsikan, baik ke tak baik ke, bagus tak bagus ke, seram atau tidak, tetap saya akan kongsikan untuk jadi tontonan kita semua. Berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.